on Sunday morning, feel that ache inside my heart. I can't hold on any longer, I'm seconds from falling apart. Wasn't like any other summer, soon it left that warm summer breeze. Although you gave me your promise that you would. Petit café. Hey guys, j'espère que vous allez bien, Je suis trop contente de refaire un vlog, enfin un vrai vlog, parce que le dernier que vous avez vu, c'était le vlog du mois de juillet. Et comment dire, ce vlog c'est un peu la dèche, j'ai vraiment fait un vlog sur un mois. D'habitude je fais un vlog sur une semaine, mais bah comme vous avez un peu vu, c'était un peu un énorme mois, un mois très fatigant pour moi. Là aujourd'hui je recommence à vlogger et ça me rend tellement heureuse. Enfin, c'est mon jour de repos, c'est mon week-end de repos, c'est-à-dire qu'on est mercredi, demain je suis aussi en repos et vendredi je suis pas en repos, je travaille, mais je travaille le soir à 19h, donc j'ai toute la journée. Donc vraiment je suis en mode, j'ai 3 jours, enfin du coup vu qu'il est 16h30 il m'en reste plus beaucoup de cette journée. Mais c'est vraiment pas grave parce que je me suis reposée, j'ai un peu rien fait et c'est vraiment ce que j'avais besoin. Et là j'ai vraiment envie de me faire un gros reset, de me remettre à jour, surtout de monter les vidéos qui doivent être montées, de me refaire un planning YouTube, de me refaire un planning Instagram, juste de recommencer à vivre et à reprendre mes projets que j'ai dû mettre de côté pour juste ma survie parce que j'avais le temps que de dormir et de manger. Je suis super excitée d'être en week-end, donc je suis un peu en mode pap, surtout que j'ai pas d'autres coupures dans la semaine. Vous allez vous en rendre compte, je vais un peu vous partager ça va être quoi le programme de la semaine, ça va être quoi les jours où je vais travailler, les heures auxquelles je vais travailler. Qu'est-ce que je prévois un peu pour le mois d'août, dans les grandes lignes, dans ce que je sais un petit peu, parce que tout ça, ça sera le sujet d'une et seule vidéo, comme d'habitude, ma vidéo Reset Monthly. Voilà, qui reprend, qui renaît de ses cendres. Je suis vraiment dans un mood, là, avec mon petit café, mon petit top orange que j'aime beaucoup trop, mes cheveux tout frais, tout propre, je ne les avais pas lavés depuis 1 semaine et demie, donc on va vous dire que j'en pouvais plus. Juste de la bonne musique, de l'argent en prévision, enfin... Que se passe-t-il en fait? Que se passe-t-il? Bref, chinons juste au fait d'être heureuse et d'être bien, alors que... on peut dire que c'est la merde, mais ça l'est pas du tout. And you always will, because of you, it is just a thrill. Hey, hearts breaking on the dance floor. You better hold on so they don't take you down. Heart breaking on the dance floor. You better move fast, don't ever slow. Puis claqué. Mais en vrai c'était une très bonne journée, genre ça m'a fait vraiment du bien. Ça m'a fait du bien de parler avec ma soeur, vraiment, genre. On m'a partagé les idées de prénoms qu'elle a pour ses enfants et genre je les ai là devant mes yeux et je suis en mode... je sais pas, genre je suis tellement connectée avec ma soeur que ça me surprend même pas en fait. Alors il y a un prénom qui est là depuis peut-être 2 ans et qui va d'ailleurs faire partie de mes livres. Que voilà, on sait depuis très longtemps et je l'ai toujours imaginé qu'avec un enfant et on s'est toujours dit qu'elle aurait qu'une fille en fait.
Et là, elle est en train de s'ouvrir à d'autres choses et du coup, elle m'a partagé deux autres idées de prénoms pour une fille et un garçon. Et en fait, je suis en mode, c'est trop marrant parce que il y en a un, c'est quelque chose qui se lie à notre enfance, à notre connexion qu'on a sur certains films. Enfin, c'est tout en fait, c'est énorme. Genre, c'est notre enfance, c'est une énorme base de notre relation. Et l'autre prénom, c'est un prénom que j'aime énormément, que je trouve magnifique. Et en fait, quand elle me l'a dit, j'étais en mode... Pardon. Genre, ça m'a juste rendue trop heureuse parce que c'est des magnifiques prénoms. Je vous dis à de suite pour vous et moi dans 9 heures. I don't want to hold on to this kid that. Is it true? Must have has my heart. Yeah. Can I put my lips on your skin, babe? Yeah. Can I? Big boy. Hey my big boy. Ça va? Ce soir du coup je me suis fait une galette. Franchement j'avais envie de plein d'autres trucs. Mais bah, il est déjà 21h. Faut vraiment que je me couche tôt ce soir parce que demain j'ai énormément de travail vu qu'aujourd'hui j'ai pas pu faire tout ce que je voulais faire vraiment. Donc du coup ça c'est rapide, c'est facile. Des tomates, une saucisse végé, du fromage et je mettrai du ketchup et du pesto après. Chut, chut, tout va bien. Thank you, Mr. Garner, for your song. I hope I provided mine. Je suis choquée, il est 8h10 et je n'ai pas mis de son depuis que je me suis levée. Ni une vidéo, ni de la musique. Et ça m'arrive jamais. Vraiment jamais, jamais, jamais. Genre, déjà dans la journée, ça m'arrive à peu près jamais de passer 3 quarts d'heure sans musique, sans vidéo en fond. En fait, ça m'arrive jamais. Ça m'est jamais arrivé, je pense. Mais le matin, encore moins quoi. Le matin, je me mets directement un truc. Et je vous avouerai que c'était très agréable. Je vais rompre ce petit silence en me mettant une petite vidéo YouTube. Mais c'était incroyable. Ça m'a fait beaucoup de bien. Et j'ai hâte d'être demain matin pour recommencer en fait. If there was ever such a clever breed of roses that were redder than the A upon the bosom of the chicken scarlet letter, I would toss them to the dirt, it would appreciate them better. And would toss another bud upon hearing the word whatever, it's your favorite. I know it cause you said it enough. We was in it to but came out it in love. It's a gift from above, it's the curse of the dove. Fall in love and you can follow it to something that's rough. But say, I got a knack for being too into the world around me. That's probably why you never trust me when there's girls around me. You know I never lift a finger like paralysis. I swear that incident happened cause I was out of it. I swear you say what once is always. And now that time where we existed lives far away. Been trying to work it out but patience is worn. If you ever get some roses better check up. Bon les gars, je suis refaite, les 11h. En vrai j'ai pas énormément avancé, genre surtout sur mon montage j'ai pas commencé. Là je vais faire 30 minutes et après j'irai manger. Mais ce que je suis très contente, c'est déjà je suis hyper motivée et hyper heureuse. Et j'ai quand même pris un peu le temps de genre chiller, de danser un peu et tout. Et surtout j'ai enfin mis mon post Instagram sur la Pride. Ça fait depuis 3 mois du coup que je devais le faire. Et je suis trop fière, vraiment je suis hyper fière des photos que j'ai prises. Elles sont vraiment très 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 belles.
Et du coup j'ai fait un post sur mon compte Instagram à moi perso, que je vous conseille d'aller voir d'ailleurs, je vous mettrai juste là. Vraiment genre trop contente, trop belle. Et sur mon compte photo, j'ai fait, je pense, une des photos dont je suis le plus fière. Vraiment, je la trouve tellement belle. Genre vraiment, ça serait la photo que je mettrais sur une couverture pour un festival. Donc Montpellier, vous attendez quoi en fait? J'ai pas énormément parlé des émeutes et de la mort de Naël parce que en fait je me connais. Genre quand je commence à parler d'un sujet politique comme ça, je vais juste m'énerver et en fait on va pas comprendre mes propos. J'ai du mal avec ça et j'essaye vraiment de le travailler pour construire mon opinion et justement pour essayer d'évoluer les gens plus facilement parce que la plupart du temps sinon je suis vraiment rentre dedans et à pousser les gens et à vraiment à m'énerver. Mais je voulais juste dire ici que... Parce qu'en fait là je suis retombée sur des vidéos où genre les gens en parlaient et tout et je voulais juste dire en fait que je trouve ça choquant la manière dont on a parlé des émeutes. Déjà premier point, un enfant a été tué et on a parlé à peu près 3 fois plus des émeutes sur internet que de la mort d'un enfant. Déjà, premier point quand même qui est assez important. Des émeutes, donc d'ailleurs, c'est pas des émeutes, c'est des manifestations, font plus parler d'elles, donc du matériel fait plus parler de la mort d'un être humain qui était un enfant et qui était racisé, on le sait tous. Donc déjà, premier point, que je trouve assez dingue. Et deuxième point que j'ai entendu dans la vidéo de Daring Tia, je vous mettrai sa chaîne en barre d'infos. C'est une de mes chaînes préférées qui parle de politique, elle est incroyable. Et je vous mettrai sa vidéo parce qu'elle est extrêmement bien faite. Et elle a soulevé un point que je ne m'étais même pas aperçue. Quand il y a eu les manifestations des Gilets jaunes, quand il y a eu les manifestations pour la retraite, tout ça c'est des manifestations qui ont eu des répercussions matérielles. D'accord, les Gilets jaunes, on a eu des manifestations pendant 1 an. Tous les samedis, pendant 1 an, il y avait une manifestation. Il y a eu des cassages, il y a eu des voitures brûlées, il y a eu des boutiques détruites. Pendant 1 an. Là, ça a duré 3 jours. 3 jours, les gars, 3 jours. Et je dis pas que les manifestations des Gilets jaunes n'étaient pas bien ou n'étaient pas... Enfin, c'est juste pour exprimer que les manifestations des Gilets jaunes, les manifestations pour les retraites, c'était principalement des gens blancs qui ont manifesté. Pendant 3 jours, il y a des gens de couleur qui ont manifesté. Et on en a littéralement parlé partout en disant émeutes, en disant... je sais plus, mais il y a des politiciens qui ont vraiment dit des trucs, mais j'étais en mode oh mon dieu, mais c'est tellement grave. Intrus, nuisible, je me rappelle que j'avais entendu nuisible. Les nuisibles, c'est comme les moustiques, c'est quelque chose qu'on veut éradiquer, qu'on veut tuer, qu'on veut qu'il n'existe plus. Donc c'est extrêmement grave. Et tout le monde en a parlé en mal, quoi. Vraiment, tout le monde a fait que dire oh, mais c'est horrible, oh là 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 là. Ça a duré 3 jours, hein. 3 jours. On a eu des manifestations de Gilets jaunes pendant 1 an avec beaucoup plus de répercussions matérielles et physiques. Je peux vous dire qu'on n'en a pas parlé de la même manière, hein. Les gens qui faisaient des manifestations pour les Gilets jaunes, c'était pas des intrus. C'était pas des gens qu'on devait tuer non plus. Donc... pensez à ça quand sur les réseaux sociaux vous allez dire oui, bien sûr que je suis d'accord que c'est extrêmement grave ce qu'il a fait ce policier, mais c'est pas une raison pour aller faire des émeutes, aller tout casser, etc. Pensez à ça, pensez juste à ça. Ça c'était des manifestations, on appelait ça des manifestations, ça on appelle ça des émeutes. Alors que je peux vous dire que niveau matériel, il y a eu, je pense, en 1 an, plus de répercussions matérielles, de blessés, de trucs saccagés
que pendant 3 jours. Ensuite, je veux juste soulever un troisième dernier point. La manifestation qui était passive d'ailleurs, la manifestation qu'il y a eu pour Naël, je crois que c'était, je sais plus, le 2e ou le 3e jour, avec sa maman, etc. C'était une manifestation tellement paisible, vraiment. Tous les gens étaient en harmonie, tout le monde était là juste pour montrer sa colère, mais pour aider en fait, juste pour être là et pour montrer on est là en fait. Et tout allait bien, jusqu'à qu'il y a la police qui arrive et qui a juste foutu la merde, d'accord? Donc je peux vous dire que les manifestations passives par les gens de couleur existent, d'accord? C'est pas les gens de couleur qui foutent la merde, c'est la police. Parce que la police attendait juste qu'une chose, c'était que tout le monde foute la merde, et personne n'a foutu la merde. Du coup, qu'est-ce qu'elle a fait? Elle est venue et elle a foutu la merde en mettant des bombes lacrymogènes, en mettant de la fumée, etc. Vous pouvez regarder les vidéos, ça a été filmé de A à Z. Il y a eu un live de la manifestation de A à Z. Donc tu vois très bien que tout est calme, et là à un moment, hop, ça explose parce que la police a décidé de juste en fait, vous faites ce que vous devriez faire, du coup nous on va faire de la merde pour qu'après sur les réseaux sociaux tout le monde dise oh là là, les manifestations des gens racisés c'est vraiment de la grosse merde. Voilà, donc juste troisième petit point soulevé. C'est tout, je n'en dirai pas plus. Vous voyez, je suis déjà en train de m'énerver. Donc je vais pas en dire plus, chacun a son avis. Je le dis de suite dans les commentaires, je n'accepterai aucune violence, vraiment aucune défense envers les policiers non plus. Je m'en fous, le truc de tous les gens là. Mais comme les masculines, tu sais, tu vas dire tous les hommes, parce que c'est une généralité, on fait une généralité sur le patriarcat, etc. Et il y a toujours un mec qui va te dire non, pas tous les hommes. C'est pareil pour les policiers, tu dis tous les policiers, on va te dire non, pas tous les policiers. Sauf qu'en fait c'est la même chose, vraiment, c'est la même chose. La police a une formation qui est la même, d'accord? Ils sont tous formés de la même manière et c'est leur formation qui fait qu'il y a des problèmes en fait. Donc ça veut dire que tous les policiers, je suis désolée de le dire, mais tous les policiers sont matrixés pour faire ça. Tous les policiers sont à problème. Point à la ligne. À part si un mec, une meuf s'est remis en question, a vraiment écouté les gens et a vraiment réussi à prendre du recul sur la formation qu'il a eue et à juste en fait écouter les gens, ce qui est, je pense, extrêmement rare, c'est tous les policiers. Voilà. Et c'est pareil pour les hommes. Mais en fait, on a tous été littéralement matrixés pour fonctionner comme ça. Donc, encore une fois, à part si un mec, et ça existe de plus en plus, et hallelujah, c'est informé. C'est informé sur les réseaux sociaux, c'est informé sur internet, c'est informé auprès des femmes autour de lui, ou alors a été éduqué que par des femmes, ou alors a été éduqué par une famille qui était féministe, par une famille qui était ouverte d'esprit, par une famille qui était plus évoluée que le patriarcat. Vous allez être sexiste, c'est tout, c'est un fait en fait. Être sexiste, c'est tous les hommes, c'est pas, on n'englobe pas genre que les violeurs, hein, que les agresseurs, non, on englobe les violeurs, les agresseurs, on englobe, je sais pas moi, les mecs qui vont dire oui, les femmes ça a moins de force que les hommes, on englobe les mecs qui vont dire oui, une femme ça doit avoir des enfants, un mec qui va dire... je sais pas, enfin il y a tellement de caractéristiques et je vous mettrai un post que j'ai lu hyper intéressant en barre d'infos sur le Not All Men et qui était vraiment hyper intéressant. J'étais en mode mais vraiment, enfin voilà, c'est vraiment ça, genre tous ces propos là sont sexistes et c'est des trucs qui vont venir naturellement. En fait c'est comme dire, ah voilà je sais ce que je peux donner comme exemple. C'est comme dire... Enfin, en fait, je le sais, je suis une personne blanche, je suis matrixée pour être raciste. Et j'ai des propos, j'ai des pensées, des fois j'ai des automatismes racistes. J'ai beau m'être vraiment remise en question, essayer d'écouter, etc. Je sais que ça c'est quelque chose que j'aurai toujours. Je suis matrixée pour être raciste, je suis matrixée
pour croire que le blanc surpasse le noir. Et je le ferai toute ma vie en fait. Enfin voilà, je me suis remis en question, j'écoute les autres, etc. Mais des fois, j'aurai quand même des pensées qui viennent, qui seront un peu genre... par exemple pour une manifestation, ah bah oui mais c'est que des personnes racisées, ils ont tout détruit. C'est pas des pensées que j'ai eues, mais c'est des pensées que je pourrais avoir en fait. C'est tout, et à savoir se remettre en question et écouter. Voilà, point. À la ligne. Bye bye, j'ai fini avec ma petite parenthèse politique. Oh, that's love. Oh my god, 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 j'ai reçu mon colis! Look at what's come! Oh my god, oh, je suis tellement excitée les gars, je suis très excitée. Oh my god! Oh my god! Déjà le pochon, on en parle comme il est beau! Oh, vous voyez pas? Bon les gars, pour vous faire un check-up, déjà je vais les renvoyer c'est sûr. Au niveau de la taille, lui il est trop grand. Et lui je sais pas s'il est pas trop petit. Genre parce qu'il me sert quand même beaucoup. Bon les gars, j'ai été tellement productive, j'ai fait toute la planification pour YouTube. Pour Instagram, j'ai avancé mais j'ai pas terminé parce qu'il faut que je trie toutes mes photos donc ça va me prendre plus de temps que ça. Et par contre j'ai tout terminé pour Hawaï, mais genre j'ai tout repris de zéro, vraiment. J'ai fait un travail de malade en genre 1h30, 2h, plus 2h. Je suis trop fière, je suis vraiment trop fière, j'ai fait tout leur itinéraire, j'ai changé plein de trucs, j'ai fait beaucoup plus de recherches et tout, enfin... Genre à la fin j'étais en mode, pourquoi c'est pas moi qui fais ce voyage? J'ai fait des recherches sur les traditions, la culture, les légendes, enfin vraiment j'ai fait un travail de malade donc je suis trop contente. Et du coup là il est 17h21, je suis à la maison depuis presque 30 minutes, je me suis fait à manger parce que j'ai faim. Et je suis en train de regarder le dernier épisode qui est sorti de The Summer I Turned Pretty. Et après je vais faire un peu de montage et voilà, après je vais avoir mon service. Et je suis refaite, genre cette journée est trop bien. Et regardez mon look, bon là je suis en culotte, mais de base j'avais un petit pantalon noir et j'aime trop ce t-shirt, enfin vraiment genre trop bonne journée. Un petit café, une magnifique tenue, le soleil, il fait super bon. Cette petite bouille là. Je suis si fatiguée, vraiment c'est inhumain. Hier, en vrai je suis pas rentrée si tard que ça, enfin on a terminé vers 1h je pense. Ouais on a terminé vers 1h et je suis rentrée... Je suis partie à 2h30, donc j'ai dû rentrer 2h45. C'était grave cool, franchement j'ai kiffé, j'ai vraiment kiffé, c'était trop bien. J'ai trop aimé y faire hier soir, c'était trop chouette. Et en fait ce matin je voulais vraiment avancer sur la vidéo qui doit sortir demain et qui n'est pas du tout prête. Et du coup j'avais mis mon réveil à 9h et je me suis levée à 9h. Mais du coup déjà de base j'avais genre 5h30 de sommeil. Et j'ai trop mal dormi, genre je me suis levée plusieurs fois. Une fois je sais même pas pourquoi. Et une fois à 7h parce que j'ai une crampe. C'est vraiment la pire chose au monde, genre vraiment. De
de te réveiller parce que t'as une énorme douleur à la jambe. C'est horrible, vraiment c'est horrible, les crampes c'est horrible. Donc voilà, bref. Et vous voyez, il va presque être 11h et j'ai même pas encore attaqué le montage. Du coup je suis tellement claquée qu'en fait je suis vraiment dans les choux. Et du coup je vais vraiment à 2 mètres à l'heure, j'aurais pas dû faire ça mais bon. Voilà, j'ai toujours la fâcheuse tendance à tout vouloir faire, trop vouloir faire, donc j'ai envie de faire les soirs maintenant parce que c'est trop bien. Et à la fois, moi je peux absolument pas faire les soirs parce que c'est pas du tout mon rythme de vie. Il est déjà 21h. Et vous savez quoi, tant mieux, j'attends vraiment qu'il soit 21h et l'heure de dormir depuis le début de la journée, vraiment. Je n'ai rien fait aujourd'hui. J'en étais sûre. Franchement, hier quand j'ai mis mon réveil, je me suis dit, Blanche, c'est vraiment pas une bonne idée de te lever aussitôt parce que du coup, tu vas être claquée le matin et le soir. C'est exactement ce qui s'est passé. J'ai pratiquement pas travaillé sur mon montage aujourd'hui. La vidéo doit sortir demain, normalement. Pas grave, au pire, elle sortira lundi, si j'arrive. Parce que j'ai eu mon planning de la semaine prochaine, donc ça va être le même que celui de cette semaine. Ce qui est pas plus mal parce que franchement cette semaine d'avoir là mes 3 jours de repos c'était vraiment génial. Mais bon, lundi et mardi je suis en coupure donc je peux pas monter. Donc je sais pas trop comment je vais m'organiser. Mais en tout cas tout ce que je sais c'est que je suis vraiment épuisée. L'année dernière j'ai dormi 5 heures à couper et j'ai eu une crampe comme je vous ai dit, enfin vraiment la nuit de malheur quoi. Donc là j'ai juste envie c'est d'aller dodo. Demain je vais essayer de me lever pas trop tard et de travailler sur mon montage. Je vais manger une petite glace. Je suis en train de regarder Heartstopper, of course. Bon, ce matin j'ai réussi à me lever directement sans regarder mon téléphone ni rien. Je suis refaite, je me suis fait des céréales et j'irai me faire un petit café sûrement après. Ce matin ça va être productivité à fond. J'ai fait une petite commande Burger King. C'est vraiment mon péché, mais vraiment, genre ça devient de plus en plus mon péché mignon. J'en prends genre au moins 2 fois par mois. Je sais qu'il y a des gens qui se tapent ça tous les soirs, mais c'est pas du tout ma vie en fait, vraiment pas. Gimme. Question les gars, est-ce que vous mangez les cornichons? Je trouve que c'est la meilleure chose au monde. Et il y a des gens qui les enlèvent genre. Je me suis pris un petit café. Yummy. Il me reste un peu plus que 30 minutes pour boire mon café et travailler un petit peu sur mon montage avant de repartir travailler. That ain't my bitch, that's my motherfucking homegirl.